Wanching Baptist Church para ami ke missionary at large kuri kena commission kuri kena ase. Hello guys, hope kuri ase sob bhal thakibo na. Aji bi notun video opor te ami khan sob ke welcome kuri ase. To guys, aji bi yate moi la osor te apni khan dikhibole pari ase, baba ahina ase. To tai hoile ex pastor ase de, retire hoise Chawasar te. To aji hoile moi tai ke time mangi thakise, olop ena time dibi video te ekelogte jabole karne. To time manga nisna, baba apni bi time dia karne ekdam khushi pai ase. To acha, to moi jun aji ki la video loi ahibole ase koile to moi jun short conversation nisna olop eneka time loi na ahibo. Aro tai bishi deri eneka Isor la kam to kuri na person aji bi ena tai kam to kuri na ase hoile bi tai la journey Isor la kam kuri na aha. Etu la to moikhan ekelogte eneka huni na jabo. To etu karne apni khan aji la video last tak sabole karne first te etu request kuri di ase. Acha, to first te moi jun eneka topic te na ja age te, baba para tai la ekdam khushi pa laga tai Bible verse ekta puri dibo tai. Ami ekta Bible puri ase, John chapter 3 verse 16 te. Jisu para koa, nohoile Prabhu para tu ami khan ke koa ekta ekdam dangor ekta kotha tu enika ase. Tai laga bacha ekta thaka tu ami khan bachabo nimite prithibi te pathaise. Koa tu ami khan Sunday school para hi puri puri kena aha sob manu mogos te etu thakibo. Etu nimite, etu huni kena, aro ami laga mon te bacha time para, Sunday school time para hi ami mon te etu thakise. Isor tu tai laga baba para, tai ekla thaka prithibi bachabo nimite pathaise. Enika huni thaki kena ami bi, aya, enika hoile tu ami bi manu khan nimite tu ekta kam tu kurile hobo naki koi kena Sunday school para hi jani kena aha John chapter 3 verse 16 tu sob manu mon te thakibo. Etu hi ami sob puri kena nathakile bi short te etu hi janai di ase. Acha, thank you. First te, baba apni para olop introduce kuri di na. Ami laga naam tu Reverend Angwan, aro bosti tu Wanching asile, aro pastor kam kuri kena 36 years pastor kam kurise. Chingkao Chingyu te 26 years thakise, aro Laba Lampong te 10 years thakise. Itia to joa sal 2025 December te ami association para retire dise, aro itia to Wanching Bumainok para, Wanching Baptist Church para ami ke missionary at large kuri kena commission kuri kena ase. Acha, thank you. To viewers khan, moikhan itia toh hoile koa nisna baba la experience, tai la journey to kineka ahise na, etu la topic te to ami duijun eneka jabo. To par tak to moi jun eneka short short para eneka goi na ahibole karne try kuribo. To koa nisna last tak sai thakibi. Acha, to baba ke first te kobole mon ja toh hoile apni, like, apni la first ministry na, apni shuru kura toh hoile ketia para shuru kurise? Minister hoi apni youth thaka time te hoile bi kuri na ahibo pare na. Hoile bi apni la opportunity na, first ministry pa toh hoile kote para eneka shuru kurise, first te ekbar koi dibi na. Ami laga ministry tu, ami class 6, 7 te thaka time te, ami tu Titi Singlong koi kena ekta thakise, tai tu Monyakshu te women leader thakise. Aro tai logote thakibole tu mota chokra ekta loi jabole mon ase koa para tu, dangor baba khan para, ji hoile bi apna jabi koi thakise, etu para ami jai kena Monyakshu te Titi logote bohi kena shuru hoise. Etu time para he ami, aya, Isor laga kam tu enika ase, enika ase koa tu ami etu time te janise. Etu karne 1979 te tu Monyakshu jana khan para janibo, etu Lachak te ami duijun tu thakise. Aro 1980 te tu Sakhi etu Morong te thakise. Enika 2 sal tate thaki kena ami laga ministry first shuru hua tu enika hoisile. Acha, thank you. Acha, to apni pastor kura toh hoile first kuntu Bumainok te, kuntu bosti para shuru kurise? Etu piche te to ami ekta to etu enika hoise. First te to Wanching te Youth General Secretary 1986 te thakise. Etu piche te to, aya, Isor laga kam to ami to kuribo, Bible puribo koi kena 1987 te to Mon Bible School te jaise. 87, 88, 89, 3 sal tate thaka time te Mission Center te bi 88 te to Vice President CYE koi kena thaka time te, etia tu youth ase, etu time te tu CYE thakise, tate Vice President thakise. Aro etu piche te 89 te tu ami President thakise. Aro 1990 te tu Chingkao Chingyu te pastor kam kuribo karne jaise. Tate ja tu payment bi 700 hi paise ami khan laga time te. Aya, 700 BA paha tu bishi paise koi kena bishi khushi. Aro student thaki kena pastor hua tu aro tate kinaka Isor laga kam tu kuri kena shuru hobo na koi kena shuru hoisile. Tate 26 years thakise. Tate 700 para shuru hoi kena BA khai kena aha tu 12,000 tak khaise. Aro tar para ami ketia transfer hoise, tai khan ami ke bishi morom, etu karne tai khan Gypsy gari ekta kini kena dise. Aro tar para jai kena Lapa Lampong te Association Konyak Pangjim para transfer kuri di kena Lapa Lampong te dise, tate 10 years thakise. Tate 10 years thakise, joa sal retire hoise, aro tai khan ami ke bishi khushi pai kena ghor bi ekta banai kena dise toh. Enika Isor laga kam kura labh bi paise, dukh bi paise, kisim ase hoile bi, bishi bhag toh hoile nija life nimite bishi bhal ase koi kena kuri kena ahise. Etia toh missionary enlarge kuri kena shuru hoi ase. Acha, thank you. Viewers khan sob manu huni ase. Acha, toh koa nishina tai leader hua toh hoile joa sal te hoise de, 2025 te, Lapa Lampong church te. Etia bi present toh Isor la kam te toh hoile tai khara kuri na ase de. Toh acha, toh baba ke aro kobole mon thake toh hoile, apni eman sal na Isor la kam toh kuri kena ahise na, etu majot te apni ke kobo napara laga na situation face kura toh apni ekbar kobo paribo? Aya, etu ami pastor kuri kena thaka time te, Chingkao te tu 3 sal bishi bia bimar ekta ahise. Tai khan kotha te tu lumnyu kak koise tai khan tu. Etu bimar ekta olai kena tu 1 sal te tu 300 upor te manu murise de. Aro 13 house tu pura bon hoise. Aro ekta family te atjon murise de. Aro etu piche te tate thaka khan manu khan toh ek din te charta charta dur pai murise o. Enika ekta hoise. Etu time te toh aya sob bimar hoise. Kintu Isor morom para toh ami laga family ekta bi bimar hua nai. Etu number one dangor kotha toh etu ekta. Number two te aro ami khan gospel ja time te Pesau para Yongkao te jaisile. Chingkao CYE koi kena youth khan loi kena ami ja time te. Aro Tamkong te toh dysentery bimar hoi kena manu khan kun bi aha nai. Enika tai khan bosti round hoile ekdam bon kuri kena enika ekta log paise. Aya, etu toh kineka kurile hobo na? Manu khan koise tate najabi. Tamkong te jaise koile toh apna khan ghoraile toh aro kun bosti bi nalobo apna khan ke. Enika koise, aya. Bible loi kena bera toh bimar thakise, etu te polai kena jaise koile toh nohobo bola, koi kena toh tate jaise toh ami khan. Jaha ta tai khan bishi khushi paise. Aro ami toh tai khan laga pastor ke koise, "Pastor, ami kiman ghor te jabole mon ase, ami ekbar jabole dibi na?" Koa time te jabi jabi koise. Kile tai para anguli dikhaile toh, "Etu ghor te toh bimar nathaka dikhaibo toh," koi kena toh, "Ami kuntu ghor te monju ase, etu te homabo," koi kena koa time te, "Ai, thik ase. Apna khushi ase," koa para ami eneka jaise ro. Ja time toh pasta soita ghor te jaise, bimar ekta bi pa nai. Aro bi jaise, jaise, last te ekta bimar toh paise. Etu toh bishi bimar hoi thaka toh bhal hoi kena, mane olop bhal para toh sapha toh hua nai, enika ekjon hi log paise toh. Hoile bi manu khan toh sob enika bhoi hoi kena thaka, enika bi log paise o ami. Aro bi kobole mon thaka toh hoile, Isor la kam kuri na ahise, toh etu majot te aro bi apni ke ki benefit pai ase na? Hoi, hoi. Nohole apni ke ki toh bless toh kuri ase? Hoi. Etu ekbar kobo paribo? Aya, Isor laga kam kura tu na kotha hi nai. Ami itya tu manu khan ke bi itu hi koi, "Isor laga kam hi kuribi de, Isor laga kam te mon dibi de," koa tu. Ami tu ketia Chingkao te thakise, gari bi nai, eneka tupai thakise. Hoile bi manu khan tu church laga gari tu church khan tuk pai kena kine. Ami thaka time te Chingkao te tu morung ekta para Sumo ekta kini kena church ke dise. Sabi na, first te tu eneka Bumeinok ke dia tu first Chingkao te dia ase de. Etu paise, ami tu etu Sumo te hi khushi hoi kena berai thakise. Aro etu piche te ami laga family te bi gari ekta lage o, eneka koisile. Hosa ke aro ami transfer ja time te tai khan aro Gypsy gari ekta kini kena dise. Aya eneka. Aro Lapa Lampong te ja time te tu, itya tu retire hobole time pungchi ase, ghor bi nai, aro bacha khan service pa bi nohoi, bacha khan bi eku itya enika ase koi kena tu nai. Etu nimite ami kinika thakibo na bhabna thakise. Ekta family para ekta mati tu, "Pastor, apuna tu etu te ghor banai kena thakibi de," koi kena side ekta dise. Aro etu hi na ki koa time te, aro etu te manu khan para tu ghor banabi koi kena mati dise. Ami tu suru nohoile tu nohobo na ki koi kena ami olop banabole suru hoise. Manu khan motob dia tu kotha hi nai. Ek din tu hoile ami bishi khushi pa ekta thakise. Etu tu hoile etu mistri khan para tu ami ke koise, "Baba, cement 30 bag lagibo etia." Eneka koise. Etu time te ami hath te tu ek toka bi nai. To, "Hobo, hobo, cha khai thakibi. Cha khabole ahibi," koi kena ami khan cha khai thaka time te tu Konyak sahab ekta ahise de. Kohima phale para aha tu ami ghor usor te lukise. Luki kena, "Aya, baba, etu apuna ghor neki?" koi, "Hoi," koa time te, tai maiki tai duijon ahi kena tu ghor te round kuri kena sai kena aha tu envelope ekta di kena lagise. "Etu ki envelope ase na?" koi kena sa time te tu 50,000 hali kena dise ro. Aya, 30 bag cement te tu 15,000 hi jabole thaka tu, aro Isor laga blessing tu enika dangor paise. Enika hoikena ghor banai kena ami dance tu khotom hoisile. Aro joha sal tu hoile Lapa Lambung Church para tu ai aro upstairs banai dibo de koi kena tai khan aro upstairs banai dise. Etu hi na ki koa time te tu ami laga bacha tu Kohima te aro associate pastor chance paise. Ami tu lukhi jaise, tai tu aro associate pastor hoile bi pai jaise Kohima Konyak Church te. Aro tai maiki lobo de baba koa para, "Acha, thik ase." Aro tai laga maiki tu hoile aro assistant professor kam kuri thaka, Mokokchung te thaka, aro tai pai jaise. Aro sukri tu Tetsu College te, tai tu lecture thakisile, assistant professor Tetsu College te. Aro tai bi, "Baba, ami dui sati hobole mon ase," koa para, "Chalo, ami bhal thaka time te, ma bhal thaka time te sati hoa bi bhale ase," koise. Aro tai laga mota bi Tuensang te pharmacist te thaka sokra logote sati hoise. Aro tai etu sokra tu ami ki koise, "Uncle, ami tu aro bi NPSC dibole mon ase." "Kile pass hoise, nidile bi hobo tu?" "Nai, etu tu gazetted nohoi, etu karne ekbar di sabo," koa para, "Chalo, chalo," koi kena aro NPSC dise, aro etu sal tu hoile DCO, Drug Control Officer, etu pai kena ase, posting tu hua nai. To Isor laga kam kura tu hoile ekta line te hi nohoi o, sob line te enika blessing bi pai o. Etu karne Isor laga kam kura tu bhal ase de. Aro kam kura tu hoile Isor laga blessing pabo nimite mon di kena kam kuribi de koi kena etu manu khan ke bi ami etu hi koi o. Acha, thank you. To Isor la kam kura tu koa nishina, baba la ghor te nohoile kineka bless kuri na, tai la journey opor te kineka bhal rasta te dekhai. To moikhan bi huni thaka nishina aro baba bi bhal para enika share kuri dise. To kiman jun sai ase youth khan hobi. To Isor la kam kuribole nimite, Isor nimite koina time philabole karne moikhan bi alchi nokuribo de koina etu koi di ase. To acha, etia to hoile last phale jai jabo. To last te, baba apni ke kobole mon ja hoile, ami khan etia Nagaland bhitor te enai kobo, ami khan hoi Nagaland for Christ koi, hoile bi naam to Isor nimite eneka loi hoile bi etia nohoa nohoa rasta te eneka bishi berai kena ase, youth khan hobi na, aro baba ma khan hobi. To etu khan logote apni la advice na, to ki dibole mon jai ase? Ami ekta kobole mon hoa to, ekta history ekta kobole mon. Elijah time te asol Prabhu Isor logote prarthana kuri kena tai laga prophet tu tai ekla hi thakise. Kintu tai logote 450 nishina to dusra prophet khan thakise. Aro manu khan tu hoile 450 manu para koa tu hi hosa na ki? Eneka bhabna thaka. Tai ekla koa tu ki ase koi kena. Etu para tai tu ek din tu tai koise, "Nai, ami khan na, ekta Isor tu kun logote thakise, etu ekbar ami khan test kuri sabo de," koi kena tu tai khan Prabhu logote ki dibole ase etu di kena, etu guru kati kena rakhi di kena, aro tate jui akas para ahi kena kun laga cholai dibo, etu laga he asol Prabhu tu etu ase koi kena janibo de, eneka koise to. To 450 manu para iman prarthana kurise, tai khan laga tu chola nai. Last te tai ekla thaka, tai laga hi Prabhu para, sorgor para aro jui tu olai ke pathai di kena etu sob cholai dise to. Itu nishina ase. Ami khan manu khan bishi ase koi kena, aro manu khan enika enika bhal ase, itu ase, itu ase koa karne ami khan itu ke believe kuribo nalage, biswas kuribo nalage. Ekjon hoile bi, duijon hoile bi, ekta mon di kena, asol tu ki ase, Isor tu kuntu ase, itu bhal para janibo lage. Enika kuri kena Isor laga kam kura tu bhal ase. Aro ami khan tu hoi, Isor laga kam kuribo koile bi, pay komti ase o, enika bi koi. Ami tu 700 te pay tu pai kena Isor laga kam kurise ho. Aro tate Chingkao para tu Aboi punchibole tu 5 hours theng para he berai thaka ho. Enika tupai rakhisile, itya tu enika tupa nishina bi nohoi kena, aya, ami tupa tu Isor dikhi loise to, blessing bishi paise. Itu nishina ami khan bi Isor laga blessing napa tak, Prabhu para blessing napa tak, Elijah nishina, tai biswas tu dangor thaki kena, manu khan ke nasai kena, ami tu Isor laga piche te thik jabo koi kena enika ja hi bhal ase de. Itu nimite prithibi manu khan bishi bhag tu hoile iphale bi jabo pare. Isor para bi koise to, heaven te jabole tu rasta tu ekdam huru ase de. Aro norok te jabole tu rasta tu bishi dangor ase de koa nishina. Prithibi laga tu kisim dikhibo de, hoile bi apna hi select kuri lobi, bhal wala select kuribi, aro Isor tu kuntu ase etu bhal para jani kena hi Isor laga kam kuribi de. Theology purile bi, napurile bi, ki hoile bi, nija kheti te jai thaka manu hoile bi, asol Isor tu kuntu ase etu bachi bachi kena lobi de koi kena etu sob ke janai di ase. Acha, thank you. To, ekta kobole la pori ase. To, baba, apni para aro bi na, ekbar viewers khan lote ekbar bhal para pohonchai dibi. To, apni pastor kuri na aha to hoile kiman sal na? Pastor karne kiman sal kuri na apni ahise na? Etu ekbar ena koi dibi aro apni itya present na? Aro bi Isor la kam nimite na? Kitu jaga te khara kuri na ase? Etu ekbar koi dibi. Ami 36 years pastor kurise, aro youth te ki ki te kam kora tu kotha hi nai. Bishi ase. Bacha time para hi koa nisina 1979 para hi shuru hoi kena enika kura asile. Hoile bi, itya toh sob youth laga kam bi sarise, itya toh pastor hoi jaise toh. Pastor hoa bi itya toh 36 years thaka piche te toh retire hoise. Itya pastor laga kam bi retire hoise. Aro association para ami ke reverend tu 2010 te dia asile. Itya toh ami laga naam bi ma baba para dia naam tu Angwan hi thakisile. Kintu Konyak Pangjim, Konyak Association para tu ami ke tu Reverend Angwan naam dise aro puila tu pastor naam di kena thakisile. Itya tu pastor tu retire hoise, etu karne retire pastor hi kobole thaka time te tu. Itya tu ami laga title likha tu Reverend Angwan retired pastor likhibo naki koi kena thaka time te Wanching Baptist Church para tu ami ke tu, aya, missionary at large kuri kena apna ke tu commission kuri dibo de koi kena tu association laga CES Reverend Jimmy ahi kena ami ke commission kuri dise. Itu January, oh, February 25 para shuru hoise 2016. Itya tu missionary at large koi kena kun jaga te hoile bi Isor nimite matile tu ami jabo koi kena ready kuri kena ase. Ami ke commission hoa loge loge Assam soita church te jaise. Aro Konyak te itya aji Changlur te aha tu hoile pasta hoi ase. Aro bi jabole bishi ase. Nyanyu te bi jabole ase, Tangnyu te bi jabole ase, enika mata khan bishi ase. Etu nimite Konyak manu khan ke kobole mon hoa bi, kut jaga te apna khan ami ke lobole mon ase, ami jabo karne ami bi ready kuri kena ase. Ki program te hoile bi, itya tu ami tu church laga pastor laga kam tu retire hoise, etu karne itya tu free ase. Kote matibo jabo koi kena ready kuri kena ase de koi kena etu bi janai di ase. Thank you. Ekdam khushi pai ase. Acha to, itya video last end te jabo. To last te kobole mon jai hoile, baba la kam tu hoile koile khotom hi nohobo. Video bi 1 hours, 2 hours bi lobo pare na. Hoile bi moi jun enika short short para enika time tu enika loi na ahise. To etu karne kiman jun hunise, to kiman jun saise, apni khan bi sa ekra nohoina, huna ekra nohoina, apni khan bi bless kuri de koina etu bi koi di ase. To aji la video tu yate end kuri dibo. Acha to baba, apni bi enika time moi karne enika olai kena apni bi dia karne ekdam khushi pa kotha tu aro janai di ase. To guys, apni khan koa nisina kiman jun aji la video last tak sai dise, khushi pai ase. To next video te ami khan khushi pa log kuribo. To sobke bye bye. Bye bye.